Asherí, Donach an seo agus aniu tú me chun dar faoi Vaimpír ach tá 5. Yeah, they're keen size 5 atá ag agus é gceitilt sa sméir. Racham is seo, is feice mí keen size 5. Ulfa atá ag Vaimpír. An Vaimpír. Le Enric Lluch agus Fernando Falcone, céad ailtethe ag edición mhór SL, aistrithe agus fáilte a scéalge ag leabhar brac. An Vaimpír. Fecha an sin. Rúsigh leadaslás agus bhí ochrasar, ach bhí chud fiacla cho mail sin nach raibh sé an plac a bhaint as muinneáil le fada an lá. Racham é go dtíon fiaclóir a dúirt sé. Fech na cílne go léir agus ag éirí amachchas a chónra. Chúis sé go stáisiún an árdaí. Cá bhaid mé fiaclóir a dúirt sé. Tá mé gur féir a chur am a chud staríoch le. A híl an gáda gur ag maga a bhí sé. Agus iltóga ag gceitilt hir an sin freisin. Tá mé lán dá rire, branig! Thaispáin leadaslás a chud fiacla mail le dó fech. Tá thar sin siúd mail ceart go leor. Grad lá a seoga bio a dúirt an gáda leis. Gapan tú gur amadán mise. Chreidan gáda é. Leabhar sé le fear ar glúisrothair. Táim sé dulchaigh an ospidéal a dúirt an fear. Bhreanig leadaslás ar a bhuineáil. Neam, a dúirt sé leis féin. Tá ochras ag teacht orm. Rinn sé scíán leabhar de féin agus detil sé ina dhiig. Glúisrothair agus an fear ach semáint agus leadaslás á leanúnt. Bhí sé anheal le stig san ospidéal, agus bhí fear cantalach I gobar mar áilteoir ann. Bhfuil féir a chur a chud fiacla a dúirt leadaslás leis. Fan an seo go dúrfar fisart a dúirt an fáilteoir go cantalach. Ó bháma a bheith cailín amháin. Vaimpír! Níl a rire lehéad de rud ann agus Vaimpír a dúirt an mhór. Chuir sé seo cantal ar leadaslás. Tá spáin sé chud fiacla don chalín. Fecha. Cúpa amach an dá íocha. Agus an chalín agus ag scrádíl. Nuair a gléagar leadaslás chuach sé stachaigh an fiaclóir. Chur an fiaclóir stranc ar féin nuair a chonig sé an Vaimpír. Ní bhaim ach féir a chur am a chud fiacla a dúirt leadaslás. Catán fiaclóir chunaí éana fech. Garlóg mór hímpel ar. Honest nach meach simig leadaslás fuil bhainte. Bhí an fiaclóir géar a chud fiacla a fád a tharraingt. Ní rá leadaslás sásta le sin. Go brónach, rinn sé scíán leabhar de féin arís agus detil sé leis fech, mach san ospidéal agus hús sa spéir agus fech ar. Ag gceitilt mhaith, ag gur chur an fiaclóir fatí sir. Ar dearra, bhí an oiread ucras ar gur ordaigh sé pizza mór mílteach. Bhí feann ar plac amhaint as an móchail a thug an pizza chuige, ach dimich an bóchail de ré fech ag rid go tapi. Mach! Agus fág ag an pizza an sin. Leadaslás. Nuair a bhí an pizza ite aige tháinig fearr chuig an doras. Is stúrthóir scanáin mé agus tá obair agam de Vaimpír a dúirt sé le leadaslás. Ghlach leadaslás leis an bust mar aistóir. Sin rud nuas a Scéal. Ní rá fáin ar leadaslás a chud línte a álam. Bhí sé ag breanú ar bhuineáil an bhain aistóire. Sé breanú go as sé. Tá a bhuineáil róthaí a dúirt sé leis féin
agus dith mé an éirid sin den físa nach chud ochras orm níos smó. Tá sé gar gealan is a dúirt leadas lás leis féin. Bardam dul bhaile sola méid sé na bhaidin. Chúi sé arás isteach sa chónra. Tar éis mo chud triblóide go léir ar sé, agus fós níl foiir ar mo chud fiacla. Cófrail lán Arrachtaí, an Vaimpír. Súla dearga mar geallar an drocholas. Star íoch le réile placahaint. Éidan bán mar go bhanan sé sa dorchadas, agus dahan grúige mascathe le glú. Le glú. Cain le solas nuair nach féidir leis an Vaimpír colla. Pata le chuir sa chónra. Cligan, Nead dúanálach an daine scanrú. Scíán leabhair le haig eitiilta. Chónra aimid agus glasóirí. Nánas nach féile cúteoirí teachta isteach. Agus clóca trom le haig íhinnta fuaire. Is. Sin scéal an Vaimpír, súil an gur háit sé libh, agus tá mit snú scéal eile libh díobh go luath. Donach an seo, slán.